Helo, na croeso cynnas i chi i'r sesiwn yma heddiw yma. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno i wrando ar y sgwrs fer yma am ddynas unigryw iawn, am ddynas bwysig iawn ac am ddynas arwyddocaol iawn. Fe nwy ydy Dr. Gareth Evans Jones ac mi dwi'n ddarlithydd yn yr Ysgol Hanes Athroniaeth a Gwyddor a Cymdeithas ym Mhrifysgol Bangor. Ac fel rhan o ddathliadau yr ysgol ar gyfer mis hanes merched, mi dwi wedi dewis trafod dynas eithriadol iawn. Dynas a oedd mewn difri yn weithgar iawn, yn ddynas unigryw iawn ac yn ddynas arbennig iawn, sef Ann Griffiths. Rwan, mae'n bosib eich bod chi'n gyfarwydd efo Ann Griffiths neu wedi clywed amdani hi neu ddim yn gyfarwydd efo hi o gwbl. Ond yn yr hanfod, emynyddes bwysig o Gymru oedd Ann Griffiths. Mi luniodd hi nifer o emynau pwysig y Gymraeg ac maen nhw'n dal i fod yn boblogaidd heddiw yma yn Gymraeg a hefyd mi mae rhai Saesneg cyfieithiadau Saesneg o'i hemynau yn eithaf poblogaidd o hyd. Yn wir, mae welen sefyll rhwng y myrtwydd ymhlith emynau enwocaf ac mwyaf adnabyddus Ann Griffiths. Wel, pwy oedd Ann Griffiths ta? Wel, mi aned Ann Thomas yn wreiddiol, mi aned Ann Thomas yn 1776 ar fferm o'r enw Dolwar Fach yn Sir Feirionnydd. Yn anffodus, mi farwodd ei mam pan oedd Ann ond yn 2 ar 15 oed, ac wedi mi farwodd ei thad pan oedd Ann yn 7 ar 20 mlwydd oed, 10 mlynedd ar ôl colli ei mam. Ond ym mis Hydref 1814, mi briododd Ann â dyn ifanc o'r un plwy, sef Thomas Griffiths, ac felly mi ddoth Ann Thomas yn Ann Griffiths, neu'n wir yn Nancy Griffiths, fel yr oedd hi'n cael ei adnabod gan ei ffrindiau a'i chydnabod. Ond yn anffodus, oes fer gafodd Ann Griffiths, Nancy Griffiths, oherwydd mi fuodd hi farw ym mis Awst 1815 yn 9 ar 20 mlwydd oed, a hynny ar ôl iddi roi genedigaeth i ferch o'r enw Elizabeth. Ac yn hynny o beth mae yna elfen drasig iawn i hanes Ann. Mi aned Elizabeth ar y 30 o'r Orffennaf 1815, ond bu farw'r ferch fach ar ddiwrnod ola mis Gorffennaf, union bythenos cyn y bysa i mham Ann Griffiths yn marw hefyd. Ond mi oedd bywyd Ann Griffiths yn fywyd eithriadol iawn, ac mi wnaeth hi gymaint mewn cyn lleiad o amser, ac yn wir ma oes Ann Griffiths neu fyd roedd Ann Griffiths yn perthyn iddo yn eithriadol iawn. Mi roedd Ann yn byw yn y chwarter olaf y 19fed ganrif, ac felly yng nghanol cyfnod o newidiadau amrywiol. 2 newid arwyddocaol oedd y chwildro Ffrengig, pan oedd na syniadau newydd yn cael eu trafod ac yn cael eu mynegi yn Ffrainc. Syniadau am frawdgarwch, rhyddid, cydraddoldeb ac ati. A'r digwyddiad arall o bwys oedd y diwygiad crefyddol, ond diwygiad wrth gwrs yn fenter grefyddol lle mae pobl yn cael ryw ysbryd newydd, ryw ysbryd crefyddol newydd, revival ynde, yn y Saesnag. Ac mi gafodd Ann i magu yn gristion o arddeiliad, oedd hi'n gristnogas bybyr iawn iawn. Yn wir, mi oedd hi thad hi yn aelod o'r Eglwys Anglicanaidd, sef Eglwys Sefydliadol Cymru yr Oes, ac mi fydda fo'n mynychu yr eglwys honno
yn aml iawn. Ond ydym yn syndod efo'r pwyslais yma, mi ddaru Ann ymgynefino â'r Beibl ac efo testynau Cristnogol y Gymraeg. Dwy agwedd fasa'n dylanwadu'n fawr arni fel llenor crefyddol. Roedd y diwygiadau crefyddol yn yr oes yn ddigwyddiadau cyffredin, a rhan o'r ysbryd newydd, yr asbri, yr egni newydd, oedd datblygiadau mewn pregethau, mewn pregethwyr, mewn barddoniaeth a llenydda. Rwan mi ddylanwadwyd ar an a'i theulu yn fawr gan y diwygiad crefyddol, gan ei bron bob aelod o'r teulu ymuno â'r methodistiaid a throi yn fynychwyr cyson y seiat fethodistaidd. Ond be oedd y seiat mewn difri oedd rhyw fath o gylch trafod, cylch dadla, cylch ymdrin a gwahanol syniadau a phynciau crisnogol. Rwy'n mi gynhelid y seiat ar ôl iddi dyfu mewn poblogrwydd ym Mhont Robert mewn capel arbennig, sef capel y Methodistiaid Calfinaidd gafodd ei godi yn y flwyddyn 1800. Mi fydda'r seiat yn dal i gael ei chynnal mewn llefydd eraill hefyd gan gynnwys dolwar fach ei hun, sef cartref Ann Griffiths. Felly mi roedd Ann reit yn ei chanol i, reit yng nghanol crefydda a Christnoga yn benodol. Rwan yn sgil mynychu cyfarfodydd crefyddol efo'r methodistiaid, mi nath Ann brofi sawl profiad crefyddol cry iawn. Mi fydda hi'n cael pyliau ysbrydol cry eithriadol. Roedd hi fel petai'n gallu teimlo'r dwyfol drwyddi i gyd, ond eto doedd hi methu a'i gyrraedd yn llwyr. Yn wir, mi roedd Ann ar un adag yn feirniadol iawn ohoni hi hun. Mi oedd hi'n ystyried ei hun yn bechadurus ac angan ymdrechu er mwyn gwella ei hun, er mwyn gwella ei safiad, er mwyn gwella ei lle ysbrydol yn y byd. Ond gyda'r amser, mi ddoth Ann i gredu bod Iesu wedi cymryd ei phechodau i ffwr. Ac am hynny, mi nath hi gael ei swyno gan y Mesoea. Mi roedd Ann wedi ei chyfareddu gan Iesu, mab Duw, mab y dyn, y Mesoea. Yn wir, mi roedd ei throedigaeth grefyddol, hynny ydi y broses o droi yn fethodist o argyhoeddiad, yn brofiad hynod iawn iawn. Ar naill law, mi roedd hi'n ferch oedd yn teimlo pethau i'r byw, yn ymdeimlo'n swynol a'r dwyfol a'r dirgel. Ac eto, mi roedd na ochr fwy plentynnaidd a chwareus i Ann hefyd, felly oedd gennych chi'r elfen ddwys ysbrydol arbennig honno, ond roedd gennych chi hefyd yr ochr fwy chwareus, yr ochr fwy ysgafn i Ann Griffiths. O'n gwaith Ann Griffiths, mi roedd Ann yn cyfansoddi llenyddiaeth grefyddol eithriadol bwerus drwy gydol ei hoes ar ôl iddi droi yn Gristion. Mae'r gwaith ddarihiadol ar ei hôl yn cynnwys 8 llythyr a dros 70 pennill. Rwy'n mae 2 unigolyn pwysig mewn perthynas a gwaith Ann Griffiths. Y cyntaf ydy John Hughes. Gwehyddwr tlawd o'r un plwy a gan oedd John Hughes, ond mi ddoedd Hughes i fod ymysg arweinwyr y Methodistiaid Calfinaidd yn yr ardal. Yn wir, mi ddoedd yn fentor ysbrydol ar an ac yn fath o gwnselydd iddi, math o berson fasa rhoi cyngor iddi, fasa'n gwrando arni ac yn cynghori hi ynglyn â'r ffordd orau i weithredu. Yr ail unigolyn pwysig
ac swn i'n deud yn briodol iawn a ninna'n dathlu mis hanes merched ydy dynas o'r enw Ruth Evans. Pwy oedd Ruth Evans ond Morwyn yn nolwar fach, sef cartra Ann Griffiths, ac mi ddoth Ruth Evans i fod yn ffrind mynwesol i Ann. Yn wir, mi fydda Ann yn adrodd ei cherddi a'i hemynau wrth Ruth, ac Ruth y forwyn fasa'n eu cofio nhw, ac yn mynd ati wedyn i sicrhau eu bod nhw'n cael eu cofnodi, eu rhoi ar gof a chadw. Yn hyn o beth felly, da ni'n gweld cyfraniad dwy ddynas i fyd llenyddol a byd crefyddol Cymru, y Gymru gyfoes a Chymru diweddar. Mi roedd y cerddi neu'r emynau yn rhai pwerus o'r dechrau, ac mi oedd Ruth wedi cofio sawl un ohonyn nhw. Ac ar ôl marwolaeth Ann, pan oedd hi 20 oed, mi ddaru Ruth adrodd yr emynau wrth Thomas Charles y Bala, y gŵr pwysig yna, y gŵr pwysig yn hanes anghydffurfiaeth Cymru. Ac mi nath Thomas Charles bwyso ar i ŵr Ruth, sef John Hughes, i gofnodi'r emynau oherwydd ei gwerth a'i grym. Roedd yr emynau yn rhai pwerus, ac mi fysa'n drychineb tasa nhw'n mynd yn angof. Ac felly, mi gofnodwyd emynau Ann Griffiths yn seiliedig ar yr hyn roedd Ruth yn gallu i gofio, a drwy ddiol am mewn difri diolch i John Hughes am gofnodi emynau arbennig Ann Griffiths. Rwan mae yna sawl thema sydd yn rhedeg drwy ei hemynau. Prif themau neu brif elfennau ei hemynau. Maen nhw'n cynnwys sawl agwedd mewn difri, gan gynnwys y gyfraith i Ann, y gyfraith sy'n nodweddu cymeriad Duw, ac mae angen i fuddhau i'r gyfraith ddwyfol er mwyn i fuddhau i ewyllys Duw. Yr ail elfen ydy delwedd. Mae'r emynau'n cynnwys dyhead dwfn am santeiddrwydd, hiraeth i gydymffurfio a deddfau pur yn nefoedd, yr hyn a welir yn nelwedd Crist, a Duw ddyn. Mae ganddi hiraeth eithriadol am Iesu Grist i fod efo hi, iddi hi ei deimlo, iddi hi ei synhwyro. Ac yn wir, da ni'n gweld yr elfennau yma i gyd yn eglur yn ei hemyn enwog, Welen sefyll rhwng y myrtwydd, a dyma ddyfynnu o'r emyn yna. Welen sefyll rhwng y myrtwydd, wrthrych teilwng o fy mryd, sef Iesu wrth gwrs. Er mai o ran y rwy'n adnabod ei fod uwchlaw gwrthrycha'r byd, henffych fore y caf ei weled fel y mae, tydi methu i weld o'n iawn ar hyn o bryd, ac mae'n dyhau am y diwrnod pan fydd hi yn medru ei weld yn iawn. Rhosyn Saron yw ei enw, gwyn a gwridog, teg o bryd, ar 10,000 y mae'n rhagori o wrthrychau penna'r byd, ffrind pechadur, dyma ei beilat ar y môr. Ac felly mae'n cyfleu y nodweddion hynod iawn am Iesu, sydd uwchlaw pawb a phopeth, ond un sydd yn agos at bechadiriaid a phobl gyffredin yn y byd. Beth sy'n i mi mwy am newydd ac eilunod gwael y llawr? Tystio rwyf nad yw ei cwmni i'w cystadlu a Iesu mawr. Hynny ydi, be na i efo delwau hefo pethau bydol pan mae genna Iesu i feddwl amdano fo? A Iesu ydy'r unigolyn ddyla rywun ei fawrygu. Ac mae'n cloi, o am aros yn ei gariad ddyddiau foes. Hynny ydi mae'n dyhau
i deimlo cariad Iesu. A dyna i ni sgwrs gryno iawn am gyfraniad eithriadol Ann Griffiths. Yn sicr, mae'n werth darllan mwy amdani, mae'n werth cofio amdani, ac mae'n werth ei dathlu hi. Da ni'n dathlu mis hanas merched, a swn i'n dadla bod Ann Griffiths yn ferch eithriadol bwysig, eithriadol arwyddocaol ac eithriadol werthfawr ac y dylia ni chofio yn llwyr. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.